Mees on duubel, see on Õhtulehe iga nädalane filmisaade. Let's go! Kas teie mäletate, kui Disney paar aastat tagasi mõtles, et hei, me oleme minevikus teinud päris häid animatsioone. Mis oleks, kui me teeme neid uuesti, aga päris inimestega? Nii ongi meieni jõudnud sellised suurepäraselt vastu võetud hitid nagu Aladdin ja Lõvikuningas. Kuna aga hinded ei huvita kedagi ning tunduvalt olulisem on rull, plekk, papp ja klots, ei peatu ka see rong. Järgmiseks ohvriks on algselt 1998. aastal ilmunud Mulan. Do you know why the Phoenix sits on the right hand of the Emperor? She is his guardian, his protector. Mulan põhineb iidsel Hiina legendil. Nimitegelase isa on väärika sõdur Mulan ise, aga pere vanim tütar, kellelt oodatakse traditsioonide järgimist. Neiu enda süda ihkab aga vabadust. That she's both beautiful and strong. Your job is to bring honor to the family. Do you think you can do that? Ühel päeval kutsutakse isa armeesse riiki kaitsma, ent tema tervise säästmiseks võtab tütar isa koha üle. Tema saab Hua Yuan, üks keiserliku armee parimatest sõdalastest. Suurenenud tähelepanuga tõuseb aga ka oht, et tema saladus tuleb ilmsiks. What is your name, soldier? Hua Jun, commander, son of Hua Zhou. We're gonna make men out of every single one of you. Kriitikute sõnul on tegemist rahuldava uusversiooniga, mis pakuvad ohtralt silmailu. Kahjuks näiks aga kogu linateos liiga pealiskaudseks jäävat. Arvustajate koondhinne Rotten Tomatoes on 75% certified fresh. Samal ajal veebilehe kasutajate arvates ei vääri film enamat kui 52%. Umbes samasse auku langeb ka IMDb kasutajate hinnang, mis jääb 5,5 punkti juurde. I'm Hua Mulan. I will bring honor to us all. Uus Bill & Ted film on väljas? No way! Lisaks veel jõuavad kinodesse dokumentaal Prasnik, romantiline draama Pärast, punkt, kui sädemeid lendas, draama Salaaed ning romantiline komöödia, kuidas saada heaks naiseks. Ja see oli duubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau!